Invece no, dai Oh, che bella, sono anche di fianco un locker Così posso subito correrci dentro e far rumore E morire di stunts, commettere Perché io... Io avrei corso dentro, vabbè La legione Cioè, è meglio, eh In un certo senso Perché comunque col potere prendo il 3% instant Ma... Il mio kill preferito qual è? È la piaga Fuck Mi sa che c'è le pillole comunque Dai, Anouk va a terra Piccolo trip Tip Se siete al quarto hit State sotto pallet Aspettate che hit Le ho droppate in testa Sennò vi tira giù Ma non mi sono curato Mi sono curato, raga Bisogna di aver lasciato il 99% Signora legione Signora legione Non mi calcolo Ma ancora che segna il raggio di terrore è un filtro? No È un'impostazione Comincia a ti baggare Adesso inizio a ti baggare Snake cosa fa Minou? La zoccola fa Fa la zoccola Fa la zoccola Niente Vabbè Vabbè Mi metto un gen Perché se no qua Se non facciamo il gen Perdiamo Axi Vengo da te Vengo a salvarti Vengo a prenderti il look In Lit Ma vieni per me Ma perché devi usare Axi Ma accesa me Niente Vengo a prenderti il Oh mi ha dato il chase Grazie Oh ce l'ha con me finalmente Lampo di genio value Spero di stare effettivamente Boostando lo speed a qualcuno Perché Vediamo il chase Grazie Col 3% Sta zona è tipo Veramente broken Anche se mi bloodlust Tipo Non è così grave Finché mi ha il bloodlust 2 Questo loop Lo posso fare E già inizio ad averlo Bloodlust 1 Ce l'ha sicuro Perché mi sta recuperando Adesso farà il 2 E devo dropparlo Voglio mantenere il chase Ok Qui c'è un un pallet Prendiamo belli stretti Giri Un po' troppo per sicurezza Non so se lo ce l'ho fatto Ma sono in Sono in mending Zio Cazzo usa il potere Perdo un po' di distanza A fare sta cosa Ma voglio cercare Di tenere lampo di genio Il più possibile No mi sono incastrato O devo fare il toxic Vediamo se si dancia giù Ovviamente Lo voglio far salare un po' Così mi cesa per bene So già Non lo stanno facendo Buono Non vedo un cazzo Però raga No Ma com'è Spaparanzata Minuno Si veramente Sozza Questo ragazzi Comunque Quello che sta adesso Subendo la legend Era quello che Ogni killer Ogni singolo killer Prima subiva Col 3% Ogni killer Aveva questa Questa esatta Identica Cosa 3% Era così rotto Il 3% Prima Che non aveva senso Di esistere Non aveva veramente Senso di esistere Il 3% Prima E questa cosa Che si sta subendo La legend La subivano tutti Tutti Sempre però Era veramente Stupida come cosa Non venne un cazzo Raga Ma c'è sempre più sangue Che cazzo sta succedendo Non sono mai stato In mending Così tanto Onestamente Ho avuto culo Sulla range Qua del pallet Raga Non vedo un cazzo Cosa sta succedendo Raga Non vedo un cazzo Aiuto Non vedo nessuno I pallet Le cose Lupato per 4 gen Vabbè ma Con 3% È normale 3% È veramente Broken In sto gioco E prima Lo era sempre Capito Vabbè vado giù Pro adesso GG 3% Adesso Il 3% Viene un po' Counterato Dal noed Perché comunque Ha lo speed Del noed Non c'è pallet Qui Oh sti Oh sti Vado giù per forza Allora Ha un endgame build Ce l'ha con me Mi sa Se non trovo il noed È finita Ok axi l'ha trovato Per fortuna Steve Lo odiano tutti È la prima volta Che gioco La chase build E vengo effettivamente Cesato Potevi mettere di speranza Eh sì Vabbè ma Non mi aspettavo Niente di arrivarci così In endgame Di essere vivo Fin all'endgame Ce l'ha con me Tantissimo Raga Ce l'ha tantissimo Con me Raga È salatissimo Salatissimo Eriomare È proprio lui Ho dei dard Se non ho sbagliato Ho dei dard Mi salvo No ho sbagliato Ho dei dard Fuck Ho sbagliato Ho dei dard No Ho sbagliato Ho dei dard Ero salvo Non ho preguito In tele Rip me Salatissimo Raga Eh niente Sono morto Mai una gioia È troppo molesto Con i suoi urli Eh vabbè Ci ho provato Io il mio lavoro L'ho fatto I 5 gen Li ho fatti Mi li ho fatti fare Qual è l'abilità Più forte Di serve Probabilmente In via ufficiosa È uno dei perks Secondo me Più forti del gioco Ti dà troppo value Insieme a momenti Propizzi Ti è utile Però non è forte Mi odiava comunque Mi odiava Inquietà Ah questo Stava farmando Forse un po' Aveva le pillole Pillole Lo schizzo Aveva pure il mori Sì ma non volevo rubare Ceso Sì ma non volevo Sì ma non volevo Sì ma non volevo